Siyabonga kakhulu kungazosinanga musu napheze nibuye siyajabula kuvakashelwa ngeni igama lenkosi malibonge asifundzeni ke incwadi yembasefeso kwekugcina gcinani enkosini nasemandleni ayo lamakhulu hlomani tonke tikhali taNkulunkulu khona nitewuba nemandla ekumilana nebucili basathane ngobe asilwi nebantfu kodwa silwa netikhulu temimoya nemandla nebabusi bendalo yalobomnyama nemabutfo abomoya lababi labasemkhatsini ngako ke hlomani tikhali tonke taNkulunkulu khona nitewuba nemandla ekulwa ngelilanga lelibi nithi noma senicedzile kulwa nigcine nincobile ngako ke manini tinkhalo tenu tiboshwe ngeliciniso nifake sivikelo sesifuba lesikulunga tinyawo tenu tigqokiswe kulungela kushumayela livangeli lekuthula kunako konke nithathe lihawu lekukholwa lelikukholwa lenitawuba nemandla ekucina ngalo lemcima ngalo tonke tikhali letivutsako talomubi nithathe impantinje leyinsindziso nenkemba yamoya lelivi laNkulunkulu khulekani ngaso sonke sikhathi nikumoya ngikukhulekela konke nangekuncenga nilindzele ngesineke sonke nangekunxusela labangcwele bonke makabonge uNkulunkulu ngicela ukuthi namuhla sibuke sihlokwana lesithi attack conquer njalo ingcebo yaNkulunkulu isicommissionile bese ngithi the battle of the forces nawo lengicela sikhulume ngako lamhle kuseni the battle of the forces singakangeni lapho asesibuke le background kule ncwadi lebhalwa nguPaula uyayibhala Paula lencwadi nga AD 60 uyibhala yena use kuboshweni uyiprisoner ucustody namuhla siku AD 2021 almost 1960 years ago uyabhala ubhala message which has stood the test of time which was relevant ngaleso sikhathi nanamuhla isasengiyo uma abhala Paula nawufunza incwadi yemisebenzi yabapostoli 28 from verse 16 utawuthola ukuthi wathathwa wahamba nje netiboshwa tonke baye Roma nabefike Roma when other prisoners babavalela Paul himself wavunyelwa ukuthi abe house arrest kulo house arrest kwakufika lamanye amaJuda awachazela lokuthi uboshwa nje ufika njani la letindzaba letimnanzi wachubeka wathi khuluma noma asiboshwe lokusitshela ukuthi kude iprison house lenemandla ekuvalela umlayeto the good news uthi Paul so long as nginempilo kimi lokhu lengikwethwele akunenzaba ukuthi ungifaka kuphi kuyawumbunjuka bathi labanye Jehova ufohlile yafohla lento impunjuke yahambe uma hamba Paul ku ncwadi yezenzo kulama missionary journeys zakhe uhamba uyahlanyela emabandla ngikusedwa nguNkulunkulu la nasavalelwe njengalokho nabafundi baJesu wasina sebambambile kwaba khona ukuthi kwendekani manje lo muntu besimethembile ngiyakhumbula mose bahamba baEmmaus bathi lo muntu besimethembile angumprofeti bambulele ngekungaconza imibhalo lithemba labo lase liyanyamalala
Paul usifuna nilahlekelwe lithemba makholwa le ngamoya longcwele nangisashumayela bese niyadaleka uyabaqinisa ke uthi kubo ngifuna nathi ukuthi lamabandla lenwabona ahlanganyele emakhaya ngoba leli bandla lasehlakadeki leli bandla lahlanganele emakhaya kune spiritual reality lekufuna nesibambe kude simo lesingafika sindestabilize sinehlukanise lesinemandla ekubulala lokho uNkulunkulu lakuhlanyele qinisanani ngalawo mavi ubabhalela lokho Paul nakabhalako itheme yalencwadi yabaseFeso ihlukene kabili ukhuluma ngesalvation ukuthi itholakala ngemusa yamahala it's the free gift of God ayiveli ngemsebenzi tithukuthukhu takho siyathanza kusebenta kube ngazusilele ngikwendile ngiko lasekungibeke la because nangenta njalo sengaba nepride because kungemandla ami mina ngizile kakhulu kunendlula nonke mina ngipheka kakhulu kunendlula nonke asisho lokuthi akuvalwe inkonzo yekuzila njengalokhu babe kwakhuluma wasikida kulela viki kuloko uNkulunkulu amembulele kona kuzila kunesikhathi sakho kunengcenye yakho but don't bank on it as the thing it's part and parcel of the armor kubeke perspective khuluma njalo ke uthi no amount of human striving kukhandleka nekudlubulunzela lokungakusida themba kulomsebenzi lophelele lowenziwa inkosi kwesibili uthi ke Paula emaqiniso akomoya awangagcini engcondweni nasenhlitweni akabonakale kubehavior kutshintshe kuhamba la uhamba khona ungakakhulumi babone ukuthi hayi khona kuna something kulosisi kulomaki leta ubese idla umhlaba spiritual reality must be translated ibonakale ngebehavior nako lakubhala koPaul iChristian conduct kuthi uphethe njani njengemzalwane kumgcoka kubonakale so uthi ke kuna nalokunye in the spirit kune spiritual conflict uyababhalela angakahambi uthi elokugcina finally because ungenteka angasakhona uphinze nginibhalele lawo magama nakuthiwa elokugcina ngongoshela lawo magama kunento lemgcoka leta ukukhulunywa lapho which will take you places elokugcina even in the natural uma umuntu sokuthiwa uyafa usembhedzeni bayababude wathini amagama akhe ekugcina everything else which we have done and said bese yaphela ngoba nase ufa uyadistilla ukhuluma into kuthi nangabe sekude sekuna one word ngidawukhuluma ngithini that issue is important ukhuluma kanjalo ke la elokugcina yendani ini uthi cinani enkosini cinani nasemandleni ayo lamakhulu cinani ukhuluma kunetindlu latibonako kusi labangacini ngeke bakhona ngeke baphumelele le ndlela ifuna labacinile enkosini le ndlela ifuna labacinile emandleni ayo lamakhulu ngoba nabangacini emandleni amakhulu utawukhukhuleka utawuhamba cinani lamagama lathi attack conquer you never attack and conquer if there's no battle makude impi ukutshela lokho uma ke kuliwa kunema forces lamabili laphambanako la in the spirit world lapho khona tintfo tiphethwe khona ti-orchestratewa khona kunama forces amabili kuna uNkulunkulu on the one hand kuna Satan on the other uma uhlola umbhalo ukhuluma ngekukhanya ukhulume ngebumnyama ukhuluma ngani umbhalo ukhuluma ngekuthi
lama forces lesikhuluma ngawo lawa aphethe umhlaba ayalwa akathi beke phasi. Kunemagama esingisi lengwathandzako benevolence and malevolence. Lo benevolence kusho ukuthi ngulamandla noma ngule inclination ukuthi wente tintfo letinhle, kind things and charitable things. Uma uchamuka ubona umuntu asenkingeni ube nekumvela nekumhawukela uthi eish uyathi mani asengimsida ngimphakamise. Nkulunkulu umadala lizulu nemhlaba wacabanga lokuhle akazange acabanga lokubi. When into iba spoiled ensimini yase-Eden kwase kuyonakala usinakambona umuntu uNkulunkulu amkhanza ahluphekile athweleka madima ufuna kumhawukela amphakamise. This is one force. Kunalenye force isinayo isinhla esingabe ngamenta njani uzagileke ngamenta njani uzahluleke. Kulenye force leyo force irepresentwa nabathakathi ngoba umthakathi akathanzi kubona umuntu aphumelele. Awukadli ipalishi lakhe awanathe mandi akhe awukenti lutho lwakhe unyanyela nje lo yini wena ungazuthi uyachubeka. Lo mthakathi ngaba ngumuntu but une force behind lelemsebenzisako ngulombuso lomunye lothi hayi khona kubi lento yabayendako le. Uma kufika boSanballat bofika boNehemiah bafuna inhlala kahle yebantu baNkulunkulu, that is one force iyasebenta. boSanballat nabo Tobias umntazenene bathi kwabahlupha la nhlitweni yabo ukuthi sekufika umuntu lofuna inhlala kahle yesive samaJuda kwabahlupha lokho bajilajileka baze bafuna indlela sesingabavimba kanjani. Bavimbela kuthini? Bafuna inhlala kahle yabantu. The two forces ayalo. Uma ubona abantu babanjwe emandleni ebumnyama bangakhululeki kunemandla lababambile kunema forces lababambile. It's the battle of the forces. Kuyaliwa kuEzekiya 11 ngafunza ekhaya but ngavula inyalo usi Jeremiah Ezekiel umoya waNkulunkulu wangiphakamisa wangithatha wasinakangithatha wangibeka ku east gate of the house of the Lord kule temple. Usi lapho ngavuleka emehlo ngabona 25 men. Kwathiwa these are the men who devise iniquity, evil. These are the men who are giving evil counsel. Bathini basi this city libhodo labantu bayinyama kufune bagatshelwe ekhatsi. The force of darkness. Isinayibona umuntu uthi ngabe ngamdla kanjani ngabe ngamenta njani ngimkhinyabede ngemandla ebumnyama nawo. Uzi kaNkulunkulu uEzekiel prophetha ndozana yemuntu khuluma uzi na ukhulumako kusilendo labayisho ayisiyo sekuyaliwa ke manje. That's the force lelwakho. Uma singabinza kanti kufune sikhulume kuyawufa abantu kufune bangafi. The other day ingceku kaNkulunkulu isasifundisa la khaya uthi ngaDavid na Goliath wajangaza lo mfilisti wathi hey uyakhuluma kunjani wakhuluma wathi ngiyinjani mina ukuthi ungaleta wena phethe silingi nematshe kwaba kanjani. Wakhuluma David wakhuluma back wathi wena utakimi ngalokhu mina ngitakuwe ngegama laNkulunkulu wami lengimkholwako. Wakhuluma. The principle of the last word. You never keep quiet when the forces of evil are talking. You talk back. Wabinza utawufa uphethe tihlangu takho. Deployer. Kuyaliwa la. Akudlalo. Sathane ngeke simvumele akhondla sikhona. Ngoba uNkulunkulu omzala wethu usuku wasinika i-title deed. Wasi la emhlabeni nginikete umuntu wami. Kusayinde something. Adam sold out nakaphambana nemthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu lomzala wethu insuku wasingeke kugcine kanjalo. I've got a plan. Principle of the last word. Wasuyefika Jesu. Umbhalo uthi asakhulumile kanje ekugcineni
kugcina uNkulunkulu. Uyagcina uNkulunkulu. Ufuna agcine yena. Ngifunze umbhalo in the Old Testament. Lothi ngalendlela uNkulunkulu order bente ngayo. Abethi de umuntu wesifazane ungaphasi kweyise nakasekhaya kubo. Bese ke nase ahamba ayokwenza uba ngaphasi kwendodza yakhe. Scripture leso. Akusho ukuthi le ndodza inkulu kunjani. Luhlelo laNkulunkulu. God has got order. Uthi ke uNkulunkulu nakakhulumako uma ngabe wena babe uva indodzakati yakho yenta sifungo lesitside usiva ungabenzi. Uma ngabe lento ayikhuluma uyibonisa ayihambi kahle ichekile khuluma. Uma ukhuluma you take over, that's the last word. I-covering leyo. Because wathula kwasekuyonakala. Sekonakele. Khuluma egcineni. Umbhalo uyasifundzisa ukuthi kuphila nekufa kuselwimini. Nalabalithandzako bayawudla thelo takhona. Khuluma. Ungabenzi nje. Kuze bakhulumile. Bese nawe hawu sesitawuthini vele kunje. No, akusenjalo. Kunjengaloku wena ugcinile ukukhuluma. Everything nako konke lokungaline up nelive laNkulunkulu. Sinemandla ekucancel. Kuthi lokho ke cha ngeke kwendeke. Bekwendeka itolo kwaze bangunamuhla. Like inceke yaNkulunkulu lamalanga emthandazweni ike yakhuluma yathi kunetinto lestatiko ukuthi tentekile. Sesiyathi ukuthi nakushaya March kwendekani. Therefore singene jokeni ngiyabekisa. Khuluma. Kuthi no, can't be. Bekwendeka itolo but bengibenzile. Nyalo sengiyakhuluma. It can't happen. Uma wenda kanjalo kwendeka tinto. Lama force la khona mabili but ngifuna ukuthi ireality bazalwane ithi they are not comparable. Lama forces ngeke kwacathanisa. Hey. Ngoba uNkulunkulu le on the one side unemandla onke. Ngesingisi omnipotent. He possesses all power. Uze uyafakaza Jesu nakavuka ethuneni. Uthi onke amandla ezulwini nasemhlabeni aniketwe mina. Ala kuye. Nemagunya onke ala kuye. Ngisho nemandla ekufa lombala. Umbhalo uyasitshela ukuthi abephethwe ngisathana. That is why labanye bafa before afike Jesu ngekufa baze baba mdigcila. Nakafika Jesu angena le wathi hey kiss back khiya kubuye nyalo. What demand? Wabathela ngelihlazo ebaleni tasuka tikhiya tabuya kuJesu. Dila kuJesu lo ungikhuluma. Lona lo la ngekhathi kithi. Uphese konke. Sewude esikhala naso even kufa kude emandla. Angakwesabisa all he wants Satan isindakubulala. Tell him then what? Nase ngifile because ngeke sife. Kusho Jesu. Lokholwa ngimi unjani na? Ngeke asafe unekuphila lokuphakade. Ngeke noma efa uyawuba njani uyawuphila. Sifika kuloko siyade. Then so sayini lenye longasithusa ngayo. Lawa uNkulunkulu emandla, uNkulunkulu ukhona edinzaweni tonke at every time. Omnipresent. Asahambi sodwana. Never asahambi sodwana. Bukhona baNkulunkulu buyawenda umehluko. Kuthiwa kungani nine lwandle nivuleke ekhathi nine nizaba ngcumagcume ebukhoneni baNkulunkulu. When God appeared, lwandle lwathi hey abangaka. uNkulunkulu ufuna kwendlula ngala. Athe manje hawu siyema manje. Ema kwavuleka umkhathi bahamba. Kude inzaba lekhona lengema naze kufika uNkulunkulu. Ebukhoneni bakhe kuyisimanga. Lapho ehlethi khona kunenjabulo. You never go ngeke ungene ebukhoneni baNkulunkulu buye solo unjalo. Ufika kushintsha isimo uhamba umunyu. Wafika kuye kuyashintsha kancibilika. Phuma umlomunyu umuntu. Bamangala lo muntu lo bezimubheke ukuthi ngabe umunyu. Kwente kanjani? There is something le entekile nasobukhoneni baNkulunkulu. Gcinani enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. Nako lofike kwenta umehluko kushintsha. uNkulunkulu wathi konke. Satan is a created being. Wadalwa njengengilozi angiLucifer. Wase uyawa.
ekuweni kwakhe wase uNkulunkulu uyamcosha. Manje ke ngeke umkhombedishe Sathane naNkulunkulu. Leliqiniso nalembulekile sikwati lokho kuchinja stage neoutlook. Usinoma ubona inzaba ngathi inkulu bese ungenisa leligiya lekuthi but the God who is within me is greater than this mountain. And therefore nzaba kukhwesha. It doesn't make sense to engqondweni. But mase ukhuluma eNkulunkulu lo ngekhathi akunenzaba itawusuka lenzaba. It must move. It will go. Ngoba unemandla onke. UNkulunkulu, I'm the God of all flesh. uNkulunkulu wayo yonke inyama. Kukhona lokhu ngehlulako mina. Lo uNkulunkulu wakhuluma livi kwase kachamuka. Angehlulwa yini kushintsha lokhu lakudala kube khona kungabi khona. Kude lokungema ebukhoneni baNkulunkulu. Kude lokungema. Kude. Ngifuna ukuthi bazalwane lolu sifa nakadaliwe wase uyawa Ezekiel 28:12-15 Isaiah 14:12-14 ungafunza ekhaya. Kuthiwa abe ingilosi yokukhanya until evil was found in him. Le evil liyatholakala kuye kwaba yipride kukhukhumala. Ipride nanamuhla kuthi cabha kuthi phakamisa kuyamehlisa umuntu noma ngabe ngibani. Wagcwala libhavu kwasho abantu walingisa self raising. You must know ukuthi sekonakele. You are going down very fast. Umbhalo sitshela ngaJesu alingana naNkulunkulu. Lithi akashongo ukuthi kuyinto ekuphanga. Wathi thoba watehlisa. Wathatha simo sengceko. Wakhonda. Can you imagine? Uthi kumbhalo because of logo wase uNkulunkulu yamphakamisa. Umnika ligama lelingetulwa onke emagama. So that at the mention of his name onke emagama athoba. Uma sikwathi lokho sikukhuluma lokho, the mere mention of the name is enough to cause all other names to bow. Ngoba kwentiwe uNkulunkulu ngemabomu akhe. Wakushicilela. It's not dependent upon me or you or anybody else. Kudependa kuleli gama ngoba sowakwenda uNkulunkulu. Uze usingegama lami niyale mademon. In my name you shall cast out. All we need to do is to use the name and tell the demonic forces to line up with the word. They have to line up with the word. Better choice. They line up with the word. Revelations ke uthi ngaSathane nasathethele title deed. Kuziwa wokini nine labahlala emhlabeni naselwandle. Ngoba Sathane wehlele kini ngelulaka lolukhulu. Le force lengikhuluma lesilwa nayo. Lithi uyati ukuthi sikhasila naso sifishane. Short time. Uma wathi ukuthi sikhasilo naso sincane. Control eshintsha kuwe. Things change. I-focus yakho iyashintsha. I-priority yakho iyashintsha. Lobo sengidakwenda next year. Uthi hayi yahle nivele imcoka kunalokho. Aside akubuye nakho ngende kona. Nasikhathi sakho sade. Attack, conquer. Uma ungathi ukuthi ulwa nani, uma ungathi le strategy lanaso, you are bound to ulala abangakalali yena. Kulelinye ilanga ngiyahamba ngise cash build. Nangifika cash build bakhulumela abantu. Lo munye uyakhuluma uthi uyathi khuluma nanto naye. Ngase ngiyinaka. Uthi uyathi kwefika umuntu la walenye inkolo letside. Nakaceza ukuthenga wazokhipha ama coins asufuna ukungithipha. Nakathi ufuna ukungithipha kwase kuwa 5 rand. 5 emalangeni. Usinaka walo 5 emalangeni uthi ngamnyathela ngelunyawo.
sengigathela ukuthi bese utawuchubeka ngede yabona wathi lo ekunene hey what is this lo uyinyathelako uthi yena imali le uthi you don't play with money noma ngi5 rand uthi because onyathelele imali le nale tip engitakunika yona engisakunika thatha lo 5 rand wakhe uthi ngiyahamba because wena engqondweni yakho tindwe timcoka awutata usitimcoka okay so yenweba naku la ngifuna ukuthi ke khanyiselele ibandla khona uthi yabona labantu laba bangenele umkhono nesiphanga la kangwane nyalo uthi they are taking over some of my structures my business but most of all uthi they are using something my principles aseBhayibhelini lethi nesingawasebenzisi uthi guess what ubakhanza la edinhla kuma crossroads ekseni babhizi bahamba khona bayenchanta bayakhuluma lonke le dolopha nina niseselele babhizi emgwaqweni bayakhuluma babhizi bayakhuluma emgwaqweni sebacedzileke nakushaya 1 abanenza abane business bayavala bahamba bayuthandazela abakwentako kunento labayendako ngase ngiyacabanga one time ngisuka eNasport into ekhaya sikhanza kuyakhiwa umgwaqo nakwakhiwa lo mgwaqo seyimile traffic accommodation kanti seng6 ngambona lo ekunena aphuma thatha ingubo yakhe lokwebhayi lakhe wakubeka phansi wahlala phansi akanamsebenzi nani shona phansi wavumbuka sekushaya isikhathi wacetha wasonga wangena emotweni wahamba because yena ukhona vula understandako lento la understandako uyayisebenzisa yamsebenzela seke sakhuluma nasifika lenzawo le our pastor athi asesekwentiwe ama prayer walks ngiyabekisa you can do ama prayer drives uyakubona mosiloko because kunema battle the battle of the forces lenza bephethwe emimoyeni kufune kuvuleke emehlo kuze uyathi kuthini we are not fighting flesh and blood ngeke ubone umuntu kunema forces uma ngabe le agenda siyayibona sayiphumeleli banjwa yini le agenda singene emgwaqweni ngabe kubita singene emgwaqweni we do ama prayer walks as we go along we are speaking iBhayibheli lithi yonke indzawo letawunyathelwa nyawo lwakho leyo ndzawo idliwe as we go along sezinkosi lenzawo siyayidla ngegama lika Jesu le mimoya lekhona lephethe la emkhathini siyibisa phansi ngamandla egama lika Jesu sihamba siyakhuluma we are speaking freedom we are speaking deliverance we are speaking life we are speaking health we are speaking healing kulenzawo lesikhuluma kuyo sihamba siyakhuluma what are we doing in the spirit we are fighting we don't care ukuthi ubalo sibuka lo senta kanjani siphethe ianswer emhlaba le answer emhlaba ihleti nathi we are fighting the battle of the forces whoever controls in the spirit will control what happens the manifestation let us stop measuring in the minors yini lemcoka bekufuna siyende angibuyele ke masinyane kule text yethu yanamuhla let's see le plan la uNkulunkulu uthi uNkulunkulu la lamavesi esiwafundzako silwa we wrestle yabona legama la wrestle is not like boxing boxing nakuwayibukela icishe ibe nama rules lathide kuthi ulwa kanje yabona but now ubuka wrestling ngazo sikude lama rules angade usakhona yini yabudlapha into ebudlapha ngade usingayibeka uyithini budlapha nangibona ukuthi naku ukhona ngaba iweapon ngiyakuthatha lokho ngiyajikjela nangibona sengilele phansi ngakukhahlela nangifuna ukuphakamisa ngudose ngemkhono ngujikele ngidosa ngemkhono ngijika le kuyaliwa kuyarest is a wrestling lo mfundisi lomunye uyakhuluma uthi ayogibela stimela ahamba ngulo sakaza ikhuluma lenzaba one time ubona inja yakhe lo make iyamlandzela noma ngibaba noma ngimake uthi sisesakashana stimela ayisuke yona ihambe ekhaya
Khumbula lendzaba. Ayisuki ekhaya. Hayi nje ihla itsiphinze kubuye. Ayisuki ekhaya. Sachama sasonzela sitimela. I-agency yasiyaphakama. Kuthi phela nyalo is a do or die. Funa ngigibele lesitimela. Kwatshintsha le language. Akasasho ukuthi ayisuke yona. Wayitshela ngaloko nje uyitshela ngawe ekhaya nawe. Uthi uyitshela kanjani ukuze ihambe. Uthi ke lo mfundisi wase uthi yena ke that is how you should treat the devil. Satan ungamjelisa hamba Satan. Faka ilokhwanyana, we are wrestling here. That's the language afuna yive. Ngabe siyahamba. Wasolomncenga umphotholoza umenta kanje. Hayi. Ngeke kwendeke. Sizosikhathe sekupotholozana lapha. Sikhathe sekutshelana. We wrestle against principalities, powers. Lithi leSiswati lapha. Silwa nani? Nemimoya nemandla. Imimoya. Silwa nani? Nemandla. Silwa nani? Nebabusi. Bendalo ale live lebumnyama. Silwa nani? Nemabutho ani bomoya lababi. Labasemkhatsini. Spiritual wickedness in high places. Kune hierarchy lekhona embusweni bomnyama. Some are sent to localities monitoring on the individual local level. Kuyaphakama, some are monitoring kunemoya walesigodzi nje ukuthi lesigodzi lesikuyadzakwa kula ndzawo. Into yakhona akudzakwa lapha. Babhizi bantu bakhona bonke. Whatever the case may be. Kunemimoya lephethe emave. Kusi lelive kutawendekani, kwendekani. Kunemimoya lephethe ema-continents noma emhlabeni. The hierarchy lekhona. We are fighting those spirits. We are not fighting men. We are not fighting blood. Never mind the person. The spirit behind is what we have been told to fight. Once that spirit iveta inhloko yayo ibonakale, ungabenzi silwa nayo. Kule nyanga emthandazo lokho uNkulunkulu la kuvetako like inceke yenkosi ikhulumile usase sikhulume sisilwe nale mimoya leyo asilwe sifaka ligiyala eliphelele so that we change the situation, the atmosphere. The atmosphere is changing. The atmosphere is changing. The atmosphere is changing. Ngelive laNkulunkulu ngeke ihlale njalo. It cannot remain the same. Ngeke. Ule mimoya uthi lapha ibanini strong emkhosini nasemandleni ayo lamakhulu yembathani, put on the weapons, the full armor of God. Tonke letikhali kuze ndawumelana nemachinga kaSathane. Sathane uma alwa ulwa engcondweni ikakhulu umbhalo uthi renew the mind. Ngiyancenga bazalwane ebubele baNkulunkulu kuba guqulwe isimo senu sendiwe ibe busha engcondweni yenu, the renewal of the mind, because the battle ila engcondweni. The main battle is engcondweni. Once the ngcondo yaba captured, so mehlulekisile lo muntu, so mehlulekisile lo muntu. You know the story Salomake sangenda nawo lefuna illustrate ngaso. Lo make ukhula ekhaya. Nakakhula ekhaya bayabhaka la khaya. Nababhaka la khaya thathwa lo flower fakwe lapha kubhucweni inhlama yonke lento okucedzwe bese uyayijuba lenhlama. Ashe iphoshinyana lencane mhlambe ikota thatha lelenye ayifake epanini afake ehovini kuye phambili kulolome kusobhakile. Nasahamba sawukwenza lo ntombadana nakafike kwenzeni naye wenta lento le abona makwakhe ayenda. Thatha wonke lo flower mbhaka mbhuce bese uyajuba ubeke eceleni. So uyabhaka uyaphambili. Bantwana ngalo babantwana abana nkinga bayabuda. Thank God for bantwana. Uthi ke lo mntwana mami, why are you doing this? Why are you chopping this thing off
uthi kubhakwa kanjalo, this is how you bake. Hawu, yebo. Kufika lithuba lapho bavakashela kagogo. Nabafika kagogo, asekungibude gogo. Ye gogo, make nakabhaka lekhaya, uthi nakabhaka bhuca mhlawumbe uyayijuba ubeka eceleni. Kwentiwe lana, ngoba uthi make nguwe lo wakuthatha kuwe naye. Asi lo maka wakhe, mntwana nami. Ngalesikhathi thina sasibhakako, lamapana bemancane. So le nhlama bengeneli. Kungako sasoyibhucile bese uyayijuba ufakele. But lona yena ngaloko singcondo seyikhungekile. Ucabanga ukuthi indlela yakhona. Akabona. Uyajuba. Now she wanted to pass on the wrong information to the kid. Uzokutothiwa kwendiwa kanje. Akwendiwa kanjalo. Ulangcondweni. Sikhule kunensila thite lesikhulele tikwayo. Sayibona. Kwaba yinorm. Kwaba ngazuza singene ejokweni sonke kulelo joka lelo. But wait a minute, asewukhwesha kancane ubukele ivula uNkulunkulu uthini uNkulunkulu? Anything and everything that does not line up with the word of God, kufuna uyidiscard. Ngoba iyakulimita. Ayisiyo yaNkulunkulu. Khweshisa. Lift the limit. Khweshisa. We can't. Kufuna sihambe bazalwane sephambili. Emachinga Satan. Ala ngcondweni. Ukhunga lengcondo. Bese ungena ejokweni. Niyakwathi nani nikhule kuthiwa kunje but ngaNkulunkulu. Bomake bobabe bakhula kwathiwa ukuthi umntwana ngabe ukutala umntwana ufuna yiswe enyonini kube kuphinda kupha ngithi. Nangabe nibancanani kwathi lokho. Kwathiwa umntwana ufuna enyonini. Kwafika livangeli labakhanyisela abantu. Labantu ababethu labakholwa thina bakholwa asibayise etinyonini. Angithi. Lento leyo has been discarded ngendzaba yelive laNkulunkulu. Na ungati nanamhla bamise enyonini. Bamise kuthiwa kwentiwa njalo. Etinyamataneni banika etinyamatani na yonke le mfudumaseyile. Le phambene nelive laNkulunkulu. Imfukumfuku yonke licobo lwayo. You don't have to go ngemfukumfuku. Khwesha imfukumfukweni ufuna nemenene. Live laNkulunkulu selifikile lakukhanyisa. Siyalwa phela bazalwane. Some of these things, if we are not careful, tiba ngema traps nema snares kuhle ukudosa ngakho. Badaze bakutshele bathi yabona ke lokhu kusintu sisi. Uyabona ngoba unawo uhamba ngena khona. Kanti nangabe uhamba ngaNkulunkulu kude lesintu lesikhona kunaNkulunkulu. Uze uNkulunkulu ababute emaJuda nini ngisho nangemasiko. Usi kungani niphule umthetho waNkulunkulu ngenxa lesiko leni? Kungani? There is nothing that has to hold you back. What has to inform you lekufune uhambe ngako live laNkulunkulu. The battle is in the mind. Ask question bathandekayo. Simfuna uNkulunkulu uthini? Inkosi ke ikhuluma nako ithi inkosi 1 lo tawulwa ngako letikhali nginadi liqiniso. Tinkhalo tenu atiboshwe ngani ngeliqiniso. Umuntu lo deliqiniso utawukuwa awiswe noma abe yini. Kwefika umuntu lo nemagama lamnanzi a motivational speaker so ugcotshwe khona uhambile. Kufike lomunye a motivational speaker hayi lo yavele ngiyambona ngathi unjani zohambile udeliqiniso. Uthi Paula uma ngifika kini ngiyazange ngide ngamagama ebungcweti eloquence of speech kuze kuthi ukukholwa kwenu kungasimi ngemave umuntu okuhlakanipha but ukukholwa kwenu akume kuphi na eqinisweni. Uze uthi nangabe kungimi noma ngabe ngiyingelosi noma ngabe ngibani lo tawufika nitshele another gospel lo kungasilo leli akabe lokucala kusiwe. It doesn't matter isudu la igcokile. It doesn't matter the English la ikhulumako. It doesn't matter indlu lahlala kuyo. It doesn't matter imoto la ishayelako. Uma tawukhuluma lokungesiko lokho, let that person be accursed. Liqiniso. Liyamenta umuntu eme. To stand upright, we need the truth. Leliqiniso lelengibani, lelenguJesu.
silithola kuphi leqiniso ngekuhlala phasi sifunze so that ungayengwa ngumuntu nabotsotsi bakuyenge ngene evini laNkulunkulu iqiniso bathandekayo uNkulunkulu usiplante indlela ehlukehlukene emakhaya la uhlala khona kubusiness lo usebenza kuyo emsebenzini la usebenza ngakhona noma uhulumende noma kuparastatal noma kuprivate sector into yokucala lofuna uyathi la ukukhona khona ubekwe uNkulunkulu uNkulunkulu ufuna ukuthi la ume khona koneni asawumele liqiniso ngoba emhlabeni kuphilwa ngemanga bucili bukwicikwici machinga Satan eloquence of speech uphi lo muntu lo tawumela liqiniso lapha emengakhona amkhulume liqiniso athi nima liqiniso nangilikhulumako lingafike lingikhiphe out the door sekulungele manje ngihambe ngimele liqiniso ngoba guess what now utawusiwenda ucompromise liqiniso because uncenga ukuthi uchashwe for maybe 10 years retire 20 years retire the havoc that you leave behind now ukhulume manga because awutendeli wena kunebantu lababukako babukela labathi bayakholwa kusinaze kufika lapho utawufika aphume kanjani ke yena uthi wena ngekucompromise asilo muntu ayikusho izinto yokholwa ayikho kasi nangabe utawumela liqiniso kunemuntu lothi ngiyabane ngilahlekelwe umsebenzi ngekukholwa kwami ngeliqiniso utazi lo muntu ukukholwa kukhona siyamfuna lo nkulunkulu wakhe yini lemgcoka between kuphila la emhlabeni nekudosa imphefumulo eminingi yezulwini na liqiniso let us shame the devil sikhuluma liqiniso siphile liqiniso simele liqiniso ungavumi usutshelwe into lengemanga usikhuluma angwathi ke nangabe la usebenza khona sekufuna ukuthi wakhulume lamanga kuze utawufika uthini mina ngisolo ngikhuluma leliqiniso kuze liqiniso solo limile you decide asuka lomunye bahamba bayemgcwabene lengangifike kuwo nami ngiye kuwo kwaze kuthiwa hayi kenyalo ngceseni angisoli umuntu kuloko but ke kwasekiwa basekiwa labangcoba ngakhona kunenzawo labangcoba khona special ngeke ngikhulume ngalokho ngagibele emotweni ngeva umfumbezo wama sangibitha yehla mfumbeze ungasayi lapha okay yaze ngihambile mina kanti yena uyathi bese kwentekani nakufike phambili bathi kwakunemfundisi lomunye abahamba naye nabefika lensabeni say aw hey nawo sengikhuluma khona lapho kwase kuyenteka lo kwentekako bathi ke nasebacedzile basithandaza umfundisi wathi hayi amane thandaza lomunye basiwasho kanje was let somebody else pray kwamehlula wazi ngeke ngikhona kulolo sengubonile mina angisakubanza kanye nalokho wemela liqiniso lakhe nanaye liqiniso sometimes liyababa but uNkulunkulu is expecting nothing less kumuntu lokholwakho yebazalwane tanene mzalwane uNkulunkulu utawubuta labantu labaku circle of your influence kuthi wendani ngeliqiniso nawuphela kubo uNkulunkulu uyakubuda kuthi ngasi nangikubeka esikhundleni ku profile ephakeme wendani ngeliqiniso because if walimela liqiniso you could have changed situations but for fear and for convenience you kept quiet wangakhulumi liqiniso. This is how we fight. Umbuso ebumnyama uyathrive because iqiniso liyancipha. Nalabaliphethe bayaligodla balifaka esikhwameni. Athi hayi aze ngihambe kuthiwane kubendwa kubona. Iqiniso. Righteousness. Kuthiwa lesifuba senasivikelwe yini? Right standing with God. Uma ngabe kwendeka tintfo lekufuna ngitende dibuta umbuzo phasa itick list yakhe checklist kuthi nangikwenda lokho
How does it fit with the scripture? Nkulunkulu kungibeka phi mina naNkulunkulu? Umuntu awufika uthi uthike no, akuvumi. Respectfully decline. Uthi no, ngeke ngikhona kwenda. Ngoba kutangiphambanisa nekuma kahle naNkulunkulu. Angifuni into letangiphambanisa naNkulunkulu. Labafana labathathu labangu4 little Bible babona lokudla kwenkosi lokulungisiwe bathi asifuni ukuthi ingcolise noma kuproduce kulungiswe inkosi bathi respectfully siyaxolisa ngeke sidle mana usinika umfino. Don't say you don't have a choice. You do have a choice. We have got ample scripture in the Bible lelekutshela lokho. You can do it. Kude sizathu lesingakwenta ungakwendi. But noma sekubekwa sithixo uthi akukhontwe nasithixo nasi. Base thina nasihlola umbhalo ngeke sikukhonte lokho. Ngeke. Ungawubasa lo mlilo but ngeke sikhothame kuloko. Singamane sife. Ungamane usifake emlilweni. Right standing with God. Azumhlabeleli besimhlabelela baphi abaziyo ngaye lo Jesu lo wabethelwe esiphambanweni ngentono tabo namacala abo. Uma ngathi ukuthi leli vangelo sikulo labita ingadi labita impilo ya Jesu, how can I sell out? I can't. Righteousness. Umbhalo usitshela ukuthi sihlalo saNkulunkulu sisinyiswe two foundations, righteousness and justice. La ngikhona ngakhona ufuna bese ngiyahlola ngiyacheck kusi ijustice ikuphi kuloko, irighteousness ikuphi kuloko. Uma ngithi ngiyachecka ngikhanze ukuthi kuthi justice kuthi righteousness, I must respectfully decline. Angibamba le jubako ngeke ibe mdzibe munye kuperpetrate something lengahambisani naNkulunkulu, because indlela yami ayipheleli la ku paycheck, indlela yami iphelela kuNkulunkulu. Anything else kufuna ngiyibeke enzaweni yakhona. Liqiniso irighteousness asitheke bazalwane. Kungakho kuthiwa wena gcina enkosini nasemandleni namakhulu. Why? Because na ebubutheni bendlela kuthi awufika simo angekho umfundisi lo tawubuta kuye inkosi lapha ke ngente njani. The pastor umkhokheli ngibani uthi abangekho sekubita wena nalesimo decide nyalo ukuthi ubheka ngakuphi. Uma ungakagcini enkosini nasemandleni namakhulu, anything goes for you. Ayibatawubona nabo bekusemhlabeni la. Bengitawutseni mina bongatseni wena. Hazi bongatseni wena. Uthi deni uNkulunkulu. Tinyawo tenu tilungele kushumayela livangele kuthula. Paul lesikhuluma ngaye house prison. Imprisoned. But the message la iphethe ayizange seyivaleleke. Also I will find a way of propagating the message. Noma mina ngise ku prison. Ngiyaqhubeka ngikhuluma. Ngikhuluma ngemagama, ngikhuluma nangempilo, iconduct yami ngiyakhuluma. Kuze ukuthi umhlaba wathi ungibone uNkulunkulu. Siyalwa. Nasenda kanjalo Satan akakutsanzi lokho. He doesn't like kubona abantu labahamba ngebuqotho ngeliqiniso bakhuluma nzaba lethi emnanzi. Kungaze ngabe siyabhuza sonke nje kuthiwa kude lento. Kube sidididi. Kungaboni umehluko. Kuthiwa Enoch wahamba naNkulunkulu ku generation yakhe and he was no more. It tells me kungitshela ukuthi Enoch wathatha ifocus yakhe wathi uyathi kutsini ngeke ngibambelele ngebantu mina. Bakhona bekho kukhona into uNkulunkulu ayenta ngami empilweni yami angisathi isikhathi lekinaso ukuthi singakanani. I may have 1 year 2 years but let the 1 year 2 year account into eternity. Ngiyahamba kungazuse bonke labanye abekho hamba naNkulunkulu. Kwase kabhala umlando. Oh le nto sayihamba naNkulunkulu. Because nayihamba naNkulunkulu kuyabonakala. Kwendeka into. Umhlaba ufuna kubona abantu labana uNkulunkulu. Baphi labana uNkulunkulu na? Akukhanya kukhanya kweni phambi kwebantu babone imisebenzi yenu lemihle badumise uNkulunkulu sezulwini. Seyincwadi lebhaliwe. Seyincwadi lebhaliwe. Ungakhohlwa. Kwana sekhaya ungakhohlwa. Lokhu lokwenda kwawutendeli wena.
umele umbuso wasezulwini. Never ever let down the gospel. Uma ngabe kwentekile washelela, uma sonke singashelela, siyashelela. Be quick to repent. Uhambe phambili. Never even allow the devil ukukutshela uzathi phela uNtolo bese uyashelela. Okay, ngishelela iTolo is fine. But namhla sengivukile. Lo nkulunkulu lo ngihamba naye uthi yena akangiphathi njalo kufonela emacala ami. Number 1. Lithi njalo lokhu iNtshonalanga neMpumalanga ehlukene. He has removed my sins from me. Uma utawufika wena ungikhumbutele kuwenda iTolo asengivukile usebentela umbuso waSathane. NguSathane lokhumbuta umuntu phela wena bowuwile. Nyalo la ngkhona khona. I'm in right standing with God. Kwakho lokho naSathane. Utasolo ungikhumbuta kona wendeni iTolo. Once we brush ourselves up. Umbhalo usho njalo Mose. Uma sithi uvuma tonodethu wende njani uthembekile ulungile kusicolela asihlambulule. Kuko konke kungalungi. Cha ungake wena ungikhumbude ngalento yayiDolo. Indzaba yakho naSathane ngakho leyo. What has got that to do with me? I am marching on. Marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We are marching over to Zion, beautiful of God. We are marching to Zion, beautiful Zion. Oh, we are marching to Zion. How beautiful of God. Let's keep on the good news. Shield of faith. Emthandazweni iTolo, our pastor said, asihambi ngekubona, asihambi sihamba ngekukholwa. If faith isuka kuloko kubonako, i-connecte kuloko ngekhatsi. Bese uthi, what are you, mountain? Kuzerubabel. You shall be level and plain. Uyakwehla ube licuma, usuke licuma kubuye phansi. Because of the God, the perspective yashintsha. If faith is born by the word, italwa live la nkulunkulu. Uthi Jesu, ngitsite kini nibo nkulunkulu. Nine le live lifike kini. Le live la nkulunkulu linemandla kucula umuntu abe ngibani? Abe nkulunkulu, a God, small g. Once you become a small g, a God, you enter into the divine realm. So the things will not answer to you from the physical perspective. Then they are obliged to pendule from your divine perspective. Bantu labasebenzisa amandla ebumnyama bayahamba baya great lengths bawufuna labo nkulunkulu noma bahlala emandini noma bahlala emagetseni noma bahlala anginamsebenzi, but they go to those gods bembatha labo nkulunkulu lapho bachamuke bona banalesibinzi sekuthi hayi nyalo sengigadazele. How much more wena nalo nkulunkulu obhig kangaka nasangekhathi kuwo? Because njengaloku bumnyama ngeke bukhona kumela kukhanya. Every time ichamuka kukhanya bumnyama iprinciple yankulunkulu it has to go. Thine bathandekayo nasihamba nankulunkulu noma bekuthiwa kuvalwe kanjani, when we come nankulunkulu wathi lokho kukholwe lokho, when you are carrying God, a God carrier, noma bekuthiwa kunja ingoma bethi sangena la kuthiwa kungenwa khona, saphuma la kuthiwa kuphunywa khona. Na uchamuka nankulunkulu akunenzaba ukuthi bekuthiwa kungenwa akuphunywa, sekunankulunkulu estikini phela. Sitaka simbone lo Sathane lo ngeke khona kuhamba, asasimbone uthi ngibani. So we are marching. Ukhanya will always suffocate bumnyama, buyabaleka bumnyama, abunyonyobi futhi wathi bha kukhanya in a twinkling of an balekile, abukhona ekuhlala ebukhanyeni. Usinakachamuka Jesu kunayindoda behlele emathuneni iyagijima ithe isinam 70 umuntu nawe Jesu ndothana yada so utosihlupa isikhathi singakafiki bumnyama banyakada ngeke buhlala banyakada base bamncenga. Uyakubona lokho, they pleaded, Satan wapleada akazange ajangaza athi asesibona i-contest. Kuthi contest between God and the devil. The contest ekumuntu longadi
But as we are carrying God, nasiqhamukako ngale live laNkulunkulu, the situation kufanele ikhothane. Yakuncenga, please manje nje manje singenana ngulubeni. Izinkosi ngena. Remember the scripture ku-Isaiah. Isaiah 61. Kuthiwa the spirit of the Lord, umoya kaNkulunkulu ungcobile, kushumayela indzaba letimnanzi labanjani kulabampofu. Ungcobele kuthini? To bind the broken hearted. Ungcobele kunjani? Kuthi ngitshele labasekuthunjweni, kuze bekunene uyana ekuthunjweni. Ungcobele ini? Kuthi iminyango yemajele ivulekile. The prison doors are open. Ungahlala ejele kuvuleka iminyango. Phumani. Yasa izinkosi ingcobile. Kuthi ngito umemetela umnyaka wenkululeko. Umnyaka wenkululeko. Na ufunza lo Isaiah. Kunengcenyana layishiya Jesu nakakhuluma ngale. The day of vengeance of our God was walishiya lelo, wasuspend. Wasinakafika la kuthi umnyaka wenkululeko wayivala incwadi wayibeka phansi. Etempeleni eTestamenteni Elisha wasuhlala phansi. All eyes were upon him. Wase uthi ke namuhla lo mbhalo lengufunzile ugcwalisekile kini. Namuhla. You don't have to wait for tomorrow. It's past tense. Today it had happened. When again? The reason why angazange athi the day of vengeance of our God, because that is future. Luyetha losuku lokuphindisela. Kungakho lamadimoni akamncenga akazange wabanishe to eternal damnation. Wathi uthi usuku lwevengeance luyetha. It's not the day. Wawavumela phuma ngena ngala. I am saying to the church, ebazalwane, imfukumfuku yasathana ayingahlali kids ijangazi. The day of the Lord, no matter the year of inkululeko seyifikile. As we pray, kule fasting and prayer, asikhumbule abantu abasekulahlekene. Ngoba lise umbhalo usumhlabelele uzwile ukukhala kwalabalahlekile. Ngose siyabathandazela ngemsa wakho. Bahlete bumnyame nabathanzi, the God of this world uphuphuthe kusemehlo abo. Badzinga isupplication, badzinga umthandazo. Kuthiwa with all supplication and prayer, with perseverance, asibalanze sibakhiphe. Uyabafuna uNkulunkulu. Abangafi bantu babulawe iCovid, babulawe ngiloku baye kufeni kwaphakade kunemandla ebumnyama abacinzetele. Time is come. Kuthi bantu baNkulunkulu bakhululeke emandleni ebumnyama. Let's take the battle to the enemy. Uthi Jesu nakakhulumako ngiyawulakha libandla. Uma ngilakha lelibandla lami emasango ayidezi ngeke alehlule. Jesu ubona libandla liyimbi lenkulu lehambako iye emasangweni azesogweni. Hayi imbi lebalekele emasango sokuthi angakuphi ungakubi sathane basungala basewendeni manje siwende lokho akunenzaba ukuthi wendani sathane utendeleni athi besingekho thina abengakasimemi mosini. Uma bengakasimemi angakasiceli asinenzaba thina siyahamba siyaphambili. We keep moving. Utawubona kuma demons kwendani. We keep moving. Sithwele uNkulunkulu sihamba naNkulunkulu. Elokugcina cinana enkosini nasemandleni yayo amakhulu. Thathani intonga letikhali. Helmet of salvation. Na ufika enkingeni la ungena khona ngoba kungendeka noma ukholwa uthi khanze usesimeni la utatibutha khona kuthi kepha ngifike njani la keje bengentani la ubone ngazi usivele uyacwila. Lithi iBhayibheli the helmet of salvation. I-salvation ifake ekhathi i-rescue. uNkulunkulu unemandla ngesandla sakhe ukuthi akwenyule. Uya-understanda ukuthi la sewukhona ungeke ukone ukutephula wena. Uthi uNkulunkulu ngicotshwe khona ngeke ngikushiye. The moment you cry unto him, uthi Jona ngathi nangisethi jukujukwini etibilini le elwandle enhlantini 3 days 3 nights. Uthi ngakhala kuNkulunkulu wangiva khona. That was a hopeless situation. Ngubani ongasurvivor ekhathe elwandle for 3 days and 3 nights. Ngubani ongasurvive esiswini senhlanti. It's impossible. But uNkulunkulu unemandla. Kude simo lesingefika sibe so overwhelming that God can never reach you ukuthi akurescuishe. Usithanza ngeke ukuthi uNkulunkulu uthi noma ngabe ufike kuleyo ndzawo leyo ngulapho khona insindiso yami ibonakala khona.
ngeke ibonakale ngale ndlela. Angisathi isimo lobhekene naso ku family kubantwana uyakhala uNkulunkulu. Mhlawumbe lesimo losibonayo sesi hopeless. Ngezame A, B, C and D. It's like ngihlangazimuka nomoya. That is a situation ripe to cry out to God, God, can you rescue me kule situation? Sekude lengakwenda. Inkosi igcotshwe khona. The word of God. Prayer and supplication with all perseverance. Nato ke letikhali lekufuna sihlome is an introduction. Evikini lelitako we shall take the message from here. Sibuke lokuthi how do we fight? I was saying to the church, these are the forces, lesibhekene nato. Kune contest between God and the devil, light and darkness. Kunale rank lesilwa nayo. Nathi letikhali ufuna sithi phansi. How then do we employ? Ungeke uthathe i-AK-47 uhambe uyoshaya imbungane. Ngihlushwa imbungane ngalapha ingaku AK-47. So uyaqala manje. Tabanga usa awucabanga kahle. Kunesikhali lesilungele ukuthi ulwe naye impi. Tine msebenzi wato tonke. Knowledge is power. Is powerful. Yenda lokuthi ulwe smart. Ungalwe difficult. Ngisho ngibabona is difficult not hard. Ngiba difficult usho ukuthi kunebukhuni la. Hard ngingeke uthi mhlawumbe ufake amandla effort lenkulu. But some are fighting very difficult. Because kunetinto letufuna sibe in place. Uthathe icala. So that these weapons can work for you. They can work for me. If they are not working, tingasebenzi. Kusho ukuthi kukhona either one righteousness is not in place. Adisebenzi nangabe ungakemi position le right. Two, nangabe ungadi ukuthi ufune nginyomule siphi ngasiphi isikhathi, you are bound to mess up. An overkill or an underkill. Uze Jesu wotani kimi, nifunze kimi. Mina ngimnene ngithobele ngenhliziyo. kuJesu kunento labayibona abafundi. He did things effortlessly. Abanemfihlo. Effortlessly. Abanemfihlo. Usilomunye causing waves without sweating. Kwendeka kanjani? It's possible. Jesu nakahambako, I go to my Father and your Father. Usilemsebenzi lengiyendako, you are going to do greater works because I go to the Father. Something must be in place, bathandekayo. Libandla laNkulunkulu asivukeni. Be alert in your individual space. Be alert in your family. Be alert emangweni ohlala kuwo. Be alert eveni kuthi kwendekani. Be alert and spot the forces at play. And let us take the battle to those forces and never allow the devil any breathing room. Libandla bitelwe lokho asisongubani sitothandasa.
wethu longcwele iqiniso lelo wena Nkosi wehlukile absolutely futhi ngeke ulinganiswe nalutho kubo bonke boNkulunkulu kude lo njengawe kude lo njengawe ngebungcwele kude lo njengawe ngemandla kude lo njengawe ngelwandle ngenhlakanipho kude lo njengawe ngebukhona presence kude wehlukile awunawulinganiswa nalutho sibonga babe namhla kule mini kusikhunguta elokugcina kuthi masigcine Nkosini nasemandleni akho lamakhulu uthi masembathe tonke tikhali taNkulunkulu kuze sitawukhona kumelana nemagcinga kaSathane siyincobe lempi uthi tenkosi asembathe liqiniso siside lapho sicambe mangakhona siyaphenduka nakufuna siyawulungisa asiyawulungisa ngoba indzaba ifuna icale ku foundation sembatha sivikelo sesifuba lesikulunga righteousness siyaphatha uNkulunkulu wami lothandekayo kukholwa sihlanga lesitaba nemandla ekucisha yonke imicibishelo levutsako yalomubi akunenzaba ukuthi ibaswe ngibani wayibasa kuphi we are picking up ukholwa ukucisha yonke imicibisholo levutsako yalomubi uthi evini lakho ngalesihlangu sekukholwa itawucisha ngoba kukhulume wena iyacisha live lakho belikhulumile wathi bayawuhlangana they shall gather together against you bente macebo nemasu uthi wena Nkosi not by me angikho kulomhlangano wabo wase uthi ke noma ngabe ngibani lo yawuhlangana entela uzungu nemacebo lamabi ngathi wathi Nkosi akayuphumelela lawo maplan they shall not prosper they shall fail for your sake kukholwa kusho njalo Nkosi imicibishelo omiphile beyibatiwe nguSathane against lelibandla leli against buholi baleli bandla against bazalwane kuleli bandla kumbe kusemakhaya kumbe kusemangweni kumbe kusemsebentini kumbe kusemabhizinisi sithi namhla imini ngale shield of faith siyavikela egameni lika Jesu sicisha yonke imicibisholo levutsako lamuhla sithi yonke imicibisholo yacishwa namuhla yacishwa manje uma siphuma la sihamba siya ngaphandle sithatha inkemba kamoya silibandla laNkulunkulu we are taking the battle to the enemy the gates of hell will never prevail against the church of the living God asinawuhlala sibinze sithulile we are taking the sword of the spirit the word of God sesilwa ngalo manje konke lokuphambene nelive lakho siyakhuluma tingelosi taNkulunkulu who are ready to hearken unto the voice of the word of God it does not live la Nkulunkulu dithathe lenkemba tiyawushaya umbuso wemandla ebumnyama uwaphansi the battle between the forces sima la kuleli pulpit sima silibandla simemetela lokho helmet of salvation nasifika emakoneni lapho khona sidinga irescue iba nathi uNkulunkulu wethu longcwele rescue us my God in all manner of prayer and supplication kuleli bandla sisesemthandazweni vusa indlala imthandazo nelivi lakho babe sikhuleke imthandazo lenemandla sibili with all manner of supplication bese siba nekubeketela it takes time we shall keep our eye on the ball sibone uNkulunkulu wethu wenda umsebenzi la wendako ngoba uNkulunkulu akajahwa ngumuntu
The devil uyagadazela acedze uNkulunkulu akaphuthumi. Asa ngacedza kugadazela Sathane bese uNkulunkulu uyangena esithekeni. Kuze kutawubonakala amandla lamakhulu uthi ngimaphi. The power of our Christ. Ayithulule kuleli bandla namhla ekseni saphuma kuleli viki lonke kule nyanga yonke sathandaza. Sivule emehlo. Lesikubonako separately and collectively, let us pray and bring about a change in the spirit, so that as we come, siqhamuka emandla ebumnyama atsilike phasi. Aphakanyiswe Jesu atiwa inkosi nemsindisi. Manje dzimathe kube phakade naphakade. Shall we give him praise? Hallelujah. We worship you, Lord. We honor you, mighty King of the universe. Agama Nkosi. Takhele uldumo. Ma Jesu lo Nkosi.